Wel, helo a croeso chi i'r oedfa heno. Wel, heno, da ni'n cael cwmni parch Hywel Meredydd o Gapel Cildwrn, Sir Fôn. Hywel yn gyfarwydd iawn efo dod i'r fro yma i agor y gair, a ni'n yr un mor gyfarwydd a Hywel. A dyn ni'n edrych ymlaen ar be fydd gen Hywel i rannu hefo ni yn y gwasanaeth heno. Neu bore yma, mae'n dibrynu pryd ydych chi yn gwrando ar y darllediad yma. Achos dyna sydd yn... Wel, dyna rhywbeth, da ni wedi gorfod dod i arfer efo dros y blwyddyn a hanner dwytha yma, gan bod ni methu ymgynnull efo'n gilydd, ydy cael y cyfarfodydd dros y we. A mae'n rhywbeth eitha od rwsyd yn dydy. Mae o ddim yn berthnasol iawn eich di, a da ni'n colli'r agosasrwydd yna. Ond yn gweddio bod ni'n teimlo bod ni hefo'n gilydd bod ni ar wahân. Wel, yn un peth, mae'n siŵr bod ni gyd i sylweddoli dros y cyfnod clo yma ydy beth sydd yn wir yn bwysig i ni, a beth da ni'n cyfri yn bwysig yn bywydau ni. A mae'r emyn gyntaf da ni am ganu yn sôn am hynny. Mae'n cyfeirio at Iesu Grist fel y peth pwysica a fel y trysor gorau da ni yn gallu gael yn ein bywydau ni. Popeth gwerthfawr sydd yn fy mywyd i, mae o'n deud. Ond cyn i ni fynd ymlaen, i ganu'r emyn gyntaf, be mynd i gael jyst gair o weddi bach. O dad Nefel, da ni yn cyflwyno'n hyn i ti, a da ni'n cyflwyno Hywel i ti Arglwydd. Da ni'n gweddio Arglwydd y byddi di'n siarad i bob un ohono ni trwy Hywel, a trwy'r oedfa i gyd i ddeud i gwir, yn yr emyna, yn y darlleniadau, ac wrth i ni weddio hefo'n gilydd Arglwydd. Arglwydd ni'n gweddio byddi di'n bod hefo ni yn gwmni, ac yn gofyn hyn i gyd yn enw dy fab Iesu Grist. Amen.
Lyc pennod 18, adnod 1 i 8. Dywedodd Iesu stori wrth ei ddisgyblion i ddangos y dylen nhw ddal ati i weddio a pheidio byth ag anobeithio. Roedd barnwr yn byw mewn rhyw dref, meddai, dyn oedd ddim yn parchu Duw na neb arall. Ac yn yr un dref roedd graig weddw oedd yn mynd ato o hyd ac o hyd i ofyn iddo farnu rhywun oedd wedi gwneud niwed iddi. Chymerodd y barnwr ddim sylw ohoni i ddechrau, ond yn y diwedd roedd wedi cael hen ddigon. Dwi ddim yn ddyn diwiol, a dwi ddim yn poeni beth mae pobl eraill neu feddwl ohono i. Ond bydd y wraig yma wedi ngyrru'n wallgof os naw na i beth mae hi eisiau. Yna meddai'r arglwydd, grandewch, mae gwers i'w dysgu yma. Dych chi'n gwybod beth wedodd y barnwr drwg. Felly beth am Dduw? Dych chi ddim yn meddwl bydd e'n amddiffyn y bobl mae wedi dewis iddo'i hun. Bydd e ddim yn oedi, bydd yn ymateb ar unwaith i'r rhai sy'n galw arno ddydd a nos. Dwi'n dweud wrthych chi, bydd yn rhoi dedryd gyfiawn iddyn nhw, a hynny ar frys. Ond, pan fydda i, mab y dyn yn dod yn ôl, faint o bobl fydd yn dal i gredu bryd hynny? A diolch i Haf am y darlleniad yna. A be am ni gyd weddio hefo'n gilydd rwan? Ia da, da ni jyst yn diolch i ti Arglwydd, da ni'n diolch i ti am dy fod ti yna Arglwydd, da ni'n diolch bod ni'n gallu troi at y ti unrhyw adeg o dan unrhyw amgylchiadau Arglwydd, a jyst cyflwyno be bynnag sydd ar yn calonna ni Arglwydd. Mae yna gymaint o bethau Arglwydd sydd yn digwydd yn y byd o'n cwmpas ni, sgynnon ni ddim math o reolaeth arno fo Arglwydd. Gymaint o bethau sy'n digwydd yn bywydau ni hefyd. Da ni ddim yn siŵr Arglwydd be fedrwn ni i reoli, a da ni'n byw mewn cyfnod sydd yn llawn y reolau, be da ni'n cael gwneud, lle da ni'n cael mynd, lle da ni ddim yn cael mynd. A mae o'n gyfnod lle da ni'n teimlo'n rwystredig iawn hefyd o dad. Ond yn y tŷ Arglwydd, da ni yn cael sicrwydd. Da ni'n cael sicrwydd Arglwydd o rywun sydd yn caru ni, rywun sydd am wneud i orau drosto ni Arglwydd, a rywun sydd jyst wedi rhoi gymaint i bob un ohono ni Arglwydd sydd yn barod i geisio ti o dad. Dwi jyst yn cyflwyno Arglwydd pawb yn y fro yma, pawb yn y fro a tu hwnt sydd yn mynd trwy cyfnod anodd. Mae bobl yna sydd yn trio trefnu digwyddiadau pwysig yn eu bywydau nhw, os di'n brodas neu os di'n rhyw bartion arbennig ac ddim yn siŵr pwy sydd yn cael dod, a mae o jyst yn anodd. Ond y ti'n dysgu ni Arglwydd, dysgu ni i fod yn amyneddgar o dad, i fod yn bwyllog ac jyst i sylweddoli Arglwydd beth sydd yn bwysig yn ein bywydau ni o dad. Jyst helpu ni fod yn bobl Arglwydd sydd yn gweld sefyllfa bobl eraill ac yn gallu cynorthwyo nhw mewn unrhyw ffordd da ni'n gallu gwneud. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am lle da ni'n byw. Da ni'n diolch i ti am yr olygfedd hyfryd Arglwydd sydd o'n cwmpas ni. Da ni'n gofyn i ti helpu ni werthfawrogi bob peth sydd yna o'n cwmpas ni a bob peth wyt ti wedi rhoi i ni. Ni'n gofyn hefyd o dad wrth i wynebu cyfnodau o newid. Da ni'n sylweddoli bod cyfnod yn addoliad ni Arglwydd yn rhywbeth sydd yn mynd i newid. Y ffordd da ni'n dod at ein gilydd i addoli Arglwydd. Mae hwnna wedi newid. Ac newid fydd o'n siŵr dros y misoedd sydd i ddod. A ni'n gofyn o dad i ti helpu ni fod yn barod i newid Arglwydd. Ac wrth i ni drafod a trin o beth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol, bod ni'n pwyso arna ti, bod ni'n troi at y ti am arweiniad, bod ni'n gwrando allan Arglwydd ar dy air di, a bod ni yn dilyn yr hyn sgyn y ti ar ein cyfer ni Arglwydd. Ni'n diolch i ti am gair da ni'n gael gen Hywel Arglwydd. Da ni'n diolch i ti am ei bwysleisio ar weddi. A'r gyfrwng yma Arglwydd sydd yn gwneud yn perthynas ni hefo ti jyst mor bersonol Arglwydd. Mae o'n agored i bawb troi at y ti Arglwydd a sgwrsio efo ti a rhannu hefo ti Arglwydd. Arglwydd, da ni'n gofyn hyn i gyd yn enw dy fab Iesu Grist. Amen. Wel, noswaith dda
A diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad I pregethu ac agor y gair efo chi heno. Dwi'n bod tro'n cyfri'n fraint cael dod ata chi, bod ddim yn bosibl hyn o bryd, ond mae'n hyfryd cael gwneud fel hyn, a dwi yn ddiolchgar iawn am y cyfle gyda dymuno bendith ar y gair. Fel ddaru ni glywed y darlleniad ynghynt, dameg gyda ni heno, dameg sydd yn annog ni ac yn herio ni I gynnal bywyd defysiynol, I geisio yr arglwydd, I ddal ati I weddio, Lyg 18 ac adnod 1 I 8. Dwedodd dameg wrthynt, I ddangos fod yr rhaid iddynt weddio bob amser yn ddiflino. Dydy gweddi i'r Cristion ddim yn opsiwn, do ddim yn ddewis, do ddim yn luxury. Mae'r rhaid I ni fod yn rhai sy'n ceisio'r arglwydd mewn gweddi. Os da ni am fod yn ddedwydd ac yn hapus, mae bywyd gweddi yr rhan o hynny. Os da ni am blesio Duw ac ymostwn I ewyllus o, mae gweddi yr rhan o hynny. Os da ni am weld yr eglwys yn llwyddo a gwaith Duw ar efengil yn mynd rhag blaen, mae rhaid I ni fod yn bobl sydd yn gweddio. Os da ni am weld rhyfeddodau a Duw yn ymyrryd yn y tir ac yn llwyddo eriogoniant, rhaid bod ni yn gweddio. Wrth gwrs, dio ddim yn hawdd, a dio ddim yn rhwydd, a dio ddim yn naturiol I ni geisio yr arglwydd. Ar y llaw arall, mae'r byd yn cynnig llwybrau haws I ni ac yn denu ni I demtasiwn sydd yn llawer mwy deniadol yn aml iawn na llwybr gweddi. A mae plesio'r cnawd a plesio'r byd yn dod mor rhwydd I ni. Ac eto mae'r arglwydd yn annog ni yn y ddameg yma I geisio fo. I gynnal bywyd efosiynol, I fod yr rhai sydd yn dymuno addoli'r arglwydd, camodd yr arglwydd, erfyn gebron yr arglwydd, dwy'n clod i'r arglwydd a gosod yn anghenion ger ei fron. Wrth gwrs, dydy hyn ddim yn golygu'n llythrenol bod ni'n gwneud dim byd ond gweddio, bod pawb ohono ni'n troi ac yn ymuno efo mynachdy neu llianod, a bod na ddim ffarmio yn Bro Aled, a bod na ddim gwaith arall bob amser, diolch yn golygu hynny. Da ni fod I weithio, a mae gennym ni alwedigaethau gwahanol a gwaith bob dydd. Mae Duw wedi creu ni I weithio. Ond mae'n golygu bod ni yn bobl defosiynol. Mae'n golygu bod gennym ni amser neilltuol yn ystod y dydd sy'n siwtio ni ond sydd yn benodol I geisio yr arglwydd. Mae hefyd yn golygu bod ni'n byw mewn ysbryd gweddi. Dwi'n gwybod ple yda ni, bod ni yn yr ysbryd o weddio. Mae debyg bod yr hen farchogion, pan nhw yn y frwydr, fydden nhw'n cysgu yn yr arfwisg. A rhyw symbol di hwnna, bod ni'n barod i'r frwydr. Dwi'n gwybod lle yda ni, bod ni'n barod I geisio a camol a dod gerbon yr arglwydd, gweddio ar yr arglwydd. Mae hefyd yn golygu bod ni'n gallu gofyn am ateb sydyn mewn sefyllfa anodd. Oedd Nehemia yn doedd yn profi'r gwyn efo'r ymerawdwr a nath o saith weddi oedd o methu troi at Duw mewn gweddi, ond nath o weddio ac yn sydyn iawn yn dawel yn ddistaw ac allan ni gyflwyno yn anghenion gerbron yr arglwydd. Sut felly mae byw bob amser diflino mewn gweddi? Wel, mae'r Iesu yn cyflwyno 2 gymeriad I ni. Barnwr yn gyntaf, barnwr ac o gennym fo reputation. Mae o'i hun yn cyfeirio at y reputation yma. Nid oedd yn ofni Duw ac yn parchu eraill. Y symbol i'ch ben llysoedd a pel Llundain ydy'r wraig yma, dal y clorian, a mae gen I fwgwd ar ei llygyd. A be mae'n golygu ydy, dywys pwy sy'n dod ger bron y llysoedd yn ddiwahân, dyle bod yna degwch, dyle bod yna gyfartaledd, dyle bod y gyfraith yn cael ei gloriannu yn deg. Dywys pwy sydd yna
ger bron y llys. Wel, doedd gan y barnwr yma ddim cydwybod o gwbl. Doedd gen fo ddim parch a Duw, felly oedd o ddim yn atebol i Dduw. Oedd o'n ddeddf iddo fo hun. Doedd gan Dduw ddim awdurdod drosto fo. Ac oedd o'n cam ddefnyddio i awdurdod. Ac oedd gen fo ddim parch at bobl. Falle bod o'n agored i gael cildwrn bob hyn a hyn, cael llygwrw o bwyo. Oedd o'n farnwr llygredig. Ar ail gymeriad oedd y wraig weddw. Yn ddiwr, a felly yn ddi amddiffyn. Oedd hi mewn sefyllfa bregus a peryglus. Da ni ddim yn gwybod os oedd gen i hi blant i'w gwarchod hefyd, ond oedd hi'n teimlo bod na angyfiawnder, bod na anhegwch wedi cymryd lle yn ei bywyd hi. Ac mae hi'n dod ger bron y barnwr efo'i achos. A nid unwaith, ond yn gyson. Mae'n dal ati dybwys lle mae o. Yn cerdded, yn mynd i siopa, fewn ac allan o'r llys, na lle mae hi. Am hir amser, daliodd i'w gwrthod, ond yn y diwedd, meddai wrtho'i hun. Nad wyf yn ofni Duw, nac yn parchu eraill. Dwi'n gwybod beth di'n enw, dwi'n gwybod beth di'n reputation ni, bod genna fi ddim parch at neb, bod fi'n gwneud beth dwi isio yn fy ffordd fy hun. Ond mae'n ildio i'w pherswad a mae'n cael cyfiawnder. Y cwbl beth isio oedd cyfiawnder. Am fod o wraig weddw yma yn fy mhoeni o hyd, bu rodda fydd i'r ddedfryd rhag iddi ddal i ddod am placio i farwolaeth. Oedd yn cael digon ar y swnien. Ac mae Iesu Grist, yr arglwydd, yn gofyn i ni fod yn astyd ac yn sylwgar. Cliwch, tiwniwch i fewn, cliwch eiriau'r barnwr anghyfio. A fydd Duw, a fel hyn mae Iesu Grist yn cymhwyso y ddameg yma i ni, a fydd Duw yn gwrthod cyfiawnder i'w etholedigion. Pobl yr arglwydd ydy'r etholedigion, yn ôl gyffes ffydd presbyteriaid, etholwyd gan Dduw yn Grist, dyrfa nas gall neb i'r rhifo, allan o bob llwyth ac iaith a phobl, i sancteiddrwydd a bywyd trygwyddol. Y saint ydy'r etholedigion, pobl yr arglwydd. Mae Duw wedi dewis rhain, a mae gennym fo gariad at i bobl, fel mae wedi caru i fab. Mae wedi mabwysiadu'r etholedigion, y saint, i fewn i'r eglwys. A maen nhw fod i alw ar yr arglwydd, sy'n galw yn dair arno, ddydd a nos. Dyma mae'n disgwyl bod na dairineb yn ein gweddiau ni, galw yn dair arno, ddydd a nos. Mes i wrthi wrthos diwetha rhan o ffilm ar ddiwygiadau Cymru, efo Jonathan Thomas ac yn darllen ac yn trafod John Elias a Evan Roberts ac Huw Evans, a be oedd yn taro fi am y 3 cymryd yna nath wy'n dygeithi yma mae'n adegau gwahanol i terineb nhw yn ceisio yr arglwydd. Wel, da ni fod i fod yn dair mewn gweddi. A fydd Duw, medde Iesu Grist, a fydd ei dad o yn oedi yn ei hachos hwy. A fydd Duw yn ateb ein gweddiau ni, neu a fydd o yn dial ar frys. Meddaf wrthych, yr hyd e fe gyfiawnder iddynt yn ebrwydd. Be fydd Duw yn ei amser ac yn ei ffordd ei hun yn bendithio i bobl. Ac yna mae'n gofyn cwestiwn. Mae hwn yn gwestiwn real. Pan ddaw mab y dyn, pan fydd yr ail ddyfodiad ar ddiwedd y byd, a gaiff e fe ffydd ar y ddaear. Nid a fydd na Gristnogion ar y ddaear, ond a fydd na Gristnogion crediniol yn cynnal defosiwn yn weddigar ger bron yr arglwydd. Dyna'r cwestiwn. A gaiff e fe ffydd ar y ddaear.
bod i ni glywed yr arglwydd yn gofyn y cwestiwn yna i'n clonen ni, a gallwn ni ond ateb am y cenedlaeth ni ac am y cyfnod ni, bod ni yn cynnal ffydd mewn gweddi ac yn yr arglwydd. Mae yna 4 thema yn y ddameg fer yma gan yr arglwydd Iesu Grist. Yn gyntaf oll, cyfnodau anodd yn ein hanes ni fel Cristion. Mae Iesu yn disgwyl fydd yna adegau hesp a sych yn hanes yr eglwys, yn hanes Cristnogion. Mae'n rhagweld bydd yna gyfnodau pan da ni ddim yn gweddio yn gyson. A mae'r Iesu mewn cydymdeimlad am hynny. Ac yn sicr, dyma pan bod o wedi traddodi y ddameg yma, y ddelfryd bydd y lefod bod ni yn gweddio yn barhaus cyceisio yr arglwydd. Ond mae'n gweld pethau o bersbectif trygwyddol, a mae'n nabod i dad nefol, a mae'n gwybod y bydd Duw yn ei amser ei hun yn ateb gweddiau. Ond Iesu y bigel da sydd yma, a Iesu sy'n gwybod fydd yna adegau anodd. Efallai bod chi ar hyn o bryd mewn cyfnod da mewn gweddi, efallai bod chi'n cael adegau melys iawn yn ceisio'r arglwydd. Efallai bod chi ddim. Ond dwi'n mysio chi fod yn galed ac i chwipio chi'ch hunain os da chi ddim wedi gweddio am rhai dyddiau. Neu bod chi mewn brwydr ar hyn o bryd. Mae'r Iesu'n dweud, wel, fel hyn mae'n mynd i fod. Fe fydd yna gyfnodau lle di bobl ddim mynd gweddio. A gaiff fe ffydd ar y ddaear. Fydd o ddim yn rhywbeth allwch chi sicrhau, achos dio ddim yn hawdd troi i ffwr o'r byd a canolbwyntio ar Dduw a mynd trwy gweddi'r arglwydd a camodd yr arglwydd a dod ger ei fron. Dio ddim yn naturiol i ni wneud. So, cydymdeimlad sydd yma, fe fydd yna gyfnodau anodd. Ond mae rhaid ni hefyd sylweddoli bod Duw ddim bob tro yn ateb yn gweddiau ni. All na adegau fod bod na Duw yn golygu na. Chi'n cofio Paul yn gweddio i Dduw gymryd ymaith y swmbl yn y cnawd? Wel, gafodd o na, yndo? Ac mae rhaid i ni dderbyn ar adegau bod Duw yn deud na wrthyn ni. Dydy dal ati ddim yn golygu a gallwn ni manipulatio, allwn ni newid meddwl Duw. Mae gweddio yn golygu bod ni'n cydlynu y meddyliau ni efo'r arglwydd ac yn ei fyddhau iddo fo. Bod ni'n ymostwng bob dymuniad i beidio hybu yr hunan, ond i blesio yr arglwydd. Gwneler dy ewyllus. Perthynas ydi o efo Duw. A pan da ni'n sylweddoli, wel, mae Duw yn deud na, mae rhaid i dderbyn hynny. Dywys faint fyddwn ni'n gweddio. Mae gen Dduw yr hawl. Nath Pedr sylweddoli hynny do. Bod yr arglwydd yn ei hanes o yn gofod dysgu i fyddhau iddo fo a bod yn driw iddo fo. Mae gennych chi ffydd y cynwriaid yn galw ar yr arglwydd, a mae'r arglwydd yn ymateb i'r cynwriaid. Mae rhaid i ni dderbyn ar y degau bod Duw'n gallu dweud na, a dio ddim yn anghywir, mae Duw yn sofran, mae Duw'n gwybod beth sy'n dda i ni, a beth sy'n llesol ar ein cyfer ni. Ond dwi'n meddwl beth sydd yng nghanol y ddameg yma, ydy a di'n syniad ni o Dduw fel barnwr anghyfio. Mae Iesu yn cymharu i dad nefol efo barnwr anghyfio. A'i fel da ni'n meddwl am Dduw. Mae gan Dduw y pŵer i ateb yn gweddiau ni. Mae o'n sofran, mae o'n Dduw efo gallu ac fi allo ymyrryd a fi allo neu gwahaniaeth. A falle bod ni wedi teimlo dros y blynyddoedd bod o heb ateb yn gweddiau ni. Efallai bod ni wedi bod yn gweddio am beth da, a bod o ddim wedi gweld o. A falle bod ni'n meddwl, wel pam bod Duw ddim yn ateb yn gweddiau ni? Pam bod Duw ddim yn ateb yn gweddiau fi? A ydy o'n farnwr anghyfiawn. Lle ma'ch Duw chi? Mae'r diafol yn gofyn.
Ti wedi bod yn gofyn am hyn a gofyn am y llall, a ti ddim wedi cael ateb. Dyma nath Job frwydro efo fo de, am huon, am gymeriad Duw ac am natur Duw. Ydyn ni'n amau weithiau bod Duw yn anghyfion. Mae'n holl alluog, mae'n gallu cyflawnio dy ddim. Pam bod o felly, os am huon, am hygrededd Duw. Wel, fydde Austin Sant. Os yw ffydd yn methu, felly gweddi, pwy wneith weddio heb ffydd? Os rown ni le i amau bod Duw yn anghyfion, yn anheg, wel fyddwn ni ddim yn gweddio. Ro'n ni'n gwasaffu amser yn ceisio i enw fo. If faith fails, prayer dies away. Who prays without belief? Rhaid ni chwynnu a sancteiddio a puro yn syniad ni o gymeriad Duw. Dio ddim yn farnwr anghyfion. Mae Spurgeon yn deud, let the character of God, as it raises before you in all majesty of truthfulness and faithfulness, blended with loving kindness and tenderness, excite you to supplication. Ac yng Nghymraeg, myfyriwch ar gymeriad Duw. Wrth iddo fo godi o'ch blaen, ym mhob mawredd o eirwiredd mae Duw yn deud y gwir, a ffyddlondeb, wedi gyfuno a chariad a thynerwch, i'ch cyffroi i ymbil. Mae myfyrio ar ddaioni Duw, ar gariad Duw, ar ffyddlondeb Duw, ar gyfiawnder Duw, ar y cyfan yma, i fod i'n annog ni fi allai drystio fo, allai droi ato fo, a ceisio i wyneb o. Profwch a gwelwch, mae da yw'r arglwydd, fedd y salmydd. Gwyneb fyd y sawl sy'n llochesu ynddo. Profwch a gwelwch, mae da yw yr arglwydd. Y bedwaredd thema sydd yma ydy y weddw a'r Cristion. Ohono'i hun, mae'r Cristion yn wan, yn ddiamddiffyn, yn analluog, ac eto, da ni ddim mor dlawd â hynny. Rhagorach yw cyflwr y Cristion ger bron Duw. Nid gwraig ddieithr ger bron yr arglwydd ydy'r Cristion, ond mae bob Cristion yn rhan o briodferch Iesu Grist, a mae yna gariad trygwyddol o'n cwmpas ni. Doedd gan y wraig yn y ddameg ddim cyfaill o'i phlaid i, ond mae gennym ni Iesu yn eiriolwr drosta ni, a mae o yn gyfion. Doedd gan i hi ddim sicrwydd na addewidion o'i phlaid i. Ac eto, o'n ochr ni, hyn yw'r hyder sydd gennym ger i fron ef. Y bydd ef yn gwrando arno. Os gyfynwn am rhywbeth yn unol a'i ewyllus ef. Blinder oedd llais y weddw ger bron y barnwr, ond dydy Duw ddim yn ystyried yn llais ni yn ei flino fo. Mae Duw yn costrelu yn dagre ni, yn cofio amdana ni. Mae o'n plaid ni. Medde diarhebion, mae gweddi'r uniawn wrth i fodd. Da ni ddim fel y wraig weddw yma, da ni'n llawer mwy breintiedig â hynny. Bob tro, ger bron yr arglwydd, a hynny trwy heiddiant Crist, a'r ffaith gafon ni mabwysiadu, a ffaith bod ni yn demodd yr ysbryd glân, a bod yr ysbryd glân ar gael i gynorthwyo ni, bod ni'n methu gwyddio. Dwedodd ddameg wrthynt, i ddangos bod yn rhaid iddynt wyddio bob amser yn ddiflino. Gydwch i ni wyddio gyda'n gilydd i gloi. O dan efo, da ni gofyn i chi fadde ni am oerni a diffyg ac adegau pan da ni ddim yn gwyddio fel dylen ni. A da ni'n gwyddio i ti ddyrchafu dy enw diger ein bron ac i ni ddysgu mwy amdana ti ac i ni wybod fwy am dy gymeriad di o dad. A bod ni'r rhai sydd yn gyson mewn gweddi. O Dduw, cynorthwya ni yn ein gwendid, galwn ni nôl, bugilia ni i fewn i'r gorlan. O Dduw, nid i wneud adeg ni o weddi yn felus gyda dyfron di o dad. Sicrha wrtha ni a bendithia ni. O Dduw, yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, diolch i ti, Hywel, am dy air a dy gwmni di hefo ni heno.
A dwi'n jyst yn gweddio dros y ti a Carys hefyd, a dy waith di yn Cildwrn. Wel, da ni'n di orffan drwy gael ni Evans sydd yn adnabyddus iawn i bob un ohono ni o'r fath gyfaill ydy'r Iesu. A mae honna i gael yn caneuon ffydd ar 3-4-5. Wel, gobeithio gywch chi wythnos braf ac yn edrych ymlaen i weld chi nôl yr wythnos nesaf. Hwyl. Am y tro.